Il cazzo d'oro No В obbe è stato un peggio ma ti vinci a tutti i costi Se non vinci altro C'è uno scolino, c'è uno scolino Io c'ho una pistola del merda Guardalo Matteo come sfreccia Dove? No, di come sfrecci In questa casa Ci siamo andati tutti insieme Qua dentro, corretto C'è un team, mi sa E come ti chiami? Ok, no Orto di avro, morto Eh no, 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 no E non c'è un cazzo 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 Ok, eh questa me la pio io Porca troia Eh perché su due c'avevo Matteo, Matteo, prendi questo Uno c'è che ma se sono a pescheria C'era uno Uno c'è che ma se sono a pescheria Ho fatto una cazzo Ok, no, no, no Eh, dobbiamo andare, dobbiamo andare Dopo ci penso Non moriamo, non moriamo Voglio vincere il game, eh C'è un cazzo Cazzo, sto diventato cieco Non ci vedo più Cazzo tutti Da voi Io ho una volta Noccato uno L'ho appena ammazzato Sopra la casa Dove stai che prima Svega da 200 Dove fai dentro sta casa No, non era Era mezzogli Mezzogli Hanno rifiutato Rega 195 In volo 195 Verso di noi Staino Staino Eh vabbè Non lo prendiamo Lasciamo Prendetti Cart Rega Vieni Master Guarda Dove sta Facce una doppietta Come cazzo fai Facca legato E la madonna E che Questo è Quello Che volo Porco demonio Si vola Dai però Andiamo a fanbole Fight Un po' de robo Non cazzeggiamo Mi basta che andiamo a vince Poi il resto non mi interessa L'importante è che si vince Poi del resto Ti cazzi C'è qualcuno là Hanno Hanno Arrivo Un team Proprio Oh madonna De Dio Pregano Porco diavolo No pera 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 Non morirà Non morirà Non morirà Non morirà Non morirà Basta che non morirà Non ho munizia di niente Ragazzi C'è la vuoi Perché io T'ho mezzo male Di tutto Matte Dimmi Mi conosco Cosa Ho merda Dove sta Sopra Sopra Sì Sopra Molto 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 Io vado a far Un po' d'erba Oh rica Sopra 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 Chi avende L'ho lasciato Qua dentro Qua montagna Hanno restato Non so dove Una sua montagna Ripeto Col pier Se Sono qua Sopra No Non ce l'ho Non ce l'ho Ce l'ho Per me C'è uno pure Da dietro E occhio C'è uno pure Da dietro E occhio Chi è Ma da dove Non capisco Dove Stanno a fa un palino L'hanno Sottato Ragazzi Da sopra La montagna E' posto Di Portatela Qua Terrato Sono morto Ragazzi Non sei morto Sei solamente Atterrato Eh ma Metti Muro Di sopra Non serve Tranquillo Chi ha Band Ce l'ho Io 10 Sono morti Tutti I nemici Cazzo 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 Copri Copri Eh no Non ho materiale E che la Sinto Mi raccomando Ma da dove Cazzo Stavano Colpiti La montagna La montagna Non cado Uno Bella Terra Facci Duode Duode Paratricolo Salema Sopra Matteo Mamma Munizioni Di Su Su Sopra Porco Demoni Da qua sotto Da qua sotto E no Porco Demonio Dai Non mi ha sparato Non mi ha sparato Bravo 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 Gigi Ora Senta Veloce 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 Cazzo Stai Morto Morto io sono morto ragazzi lasciatemi qualche cura ma in mezzo alla strada cazzo c'è sta gente gente qua davanti a noi non parla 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 a destra un chi cazzo di polizia volmo c'è anche gente ho vestito anche gente ho vestito sì sì io mi metterei qua sotto siamo fuori 6 ma cazzo e non ne vaffanculo porco di no porco diavolo vabbè quando potete io vado in safe quando potete venite degli event da lui voglia di la cura voglia bello di me lo comando ce l'ho ce l'ho e bendeci l'ho a meno ancora vivo matteo ma non mi sono trovato accettinare troppa gente valino amperate la compagnia ma con tutti no qua sotto a condotti tirato di meglio quando campioniamo qua sotto quale sta lo scuro le vendere bello si attenti c'è un altro giocatore giocatore e non vedo in bocca ma morto morto amore morto la ricordate che c'è soggetto ancora un team e una persona salva anche a nord vuoi sparare no devo porco no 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 resta ma resta me cazzo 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 è pittà aiuta lì nessuno per me la macchina e fanno quattrocento che sarà fa peccato la vincono lo stesso dai sono gli ultimi ragazzo lo potete fare dai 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 che c'è sbaglio dai che c'è sbaglio dai e da solo sono tutti low quello è sotto è low una guanita guanita adesso e non c'è l'ho come cazzo te metto attendo che fanno a cascare bravo fanno cadere tutto è scendi scendi fiazza jump c'è se ne hai è uno v3 in teoria allora perché fanno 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 cadere più testi qua una a terra sono in teoria uno v3 in teoria ah due a terra è uno v1 mi sa che li sta arrestando quindi no forse l'ha riazzata l'ha arrestati l'ha arrestati scendi giù corri e te mò peccato diciamo nessuna jump per scende cazzo oddio quali che ballano oh mio dio quelli che ballano ti giuro capito e vabbè 3 contro 1 cazzo vabbè gg vabbè ci abbiamo provato ciao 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 ciao